Mùlkò, jô bë so co zjôdł. Stôri, dzysô òbiadu nie bãdze, plata je pãkłô. Starczi òmłëté, a panewkã të zarô dostóniesz kò łbie. Ò Marëcë Bòsczi, z cebie to je gòspòdëni. Wëgaszë të ju ten zdrzelnik. Jô chcã leno so wëwiedzec, co je czëc w szeroczim swiece. Dëcht të wiész, że telewizjô leno cëgani. Jak të chcesz infòrmacjów ze swiata, to të wëlezë z chałpë i biéj do lëdzy, a nié dërch doma sedzysz. Të tak pleszczesz, jak ti gazétnicë z TVP.